mantong hana neuingat Nabi Muhammad, umat neumita. Jelas? Jelas? Nabi Muhammad geutamong lam nuraka singoh, apui nuraka meukak-kak iplueng, ya keu Nabi. Geudong Nabi dalam nuraka geupeugah peungumuman, "Wahai peunghuni nuraka, na umat lôn mantong jinoe," kheun Nabi. Hana tô-tô, takat lom Nabi. "Hai peunghuni nuraka, na umat lôn mantong jinoe." Nyan hai. Geutanyoe nyang paleng rayeuk cinta keu Nabi lam donya. Meuglok-glok itamong su Rasulullah lam pinyueng hana geupeuklo lé Allah Taala. Bagah-bagah tatunyok jaroe takheun bak Rasulullah, "Ya Rasul, ya Muhammad, lôn, lôn," takheun, "lôn umat droeneuh di gampông Simpang Peuet, Simpang Keuramat, Lhokseumawe, lôn," takheun. Hai, nah hai. Geuplueng Nabi geurungkom bak jaroe. Geuhue geutanyoe geupeuteubiet dari dalam nuraka. Geumé bak krueng Kalkausar geujak seumanoe. Karena badan teuka itam keunoe kali item lé apui seukian trép. Geujak seumanoe lé Rasulullah bak krueng Kalkausar. Óh lheueh geuseumanoe, barô peutamong dalam syeuruga. Hai, hai. Na hawa geubantu lé Rasulullah lagée nyan lam nuraka? Hawa. Padahai limong boh bungkôh jiji geumeulagoe. Nyan siat kan? Di situ pangkeueng keu aneuk udeb di miet klek-klek. Nyan bebe syafaat Nabi. Nyoe ngon limong boh bungkôh. Tapi uroe nyoe terkadang keadaan ka ureueng muda cukup yeh ka, cukup yeh ka. Dum kan ureueng muda bèk hana, anak bèk hana, bèk tutôp anak. Nyan hai. Ka ureueng meukawen aneuk leumo tadi ya. Rasulullah pun hana geupeugah. Hai, hai. Droeneuh sie leumo dan meukawen aneuk, Nabi pun hana geupeugah. Ha? Nyan hai. Bi khalfihi ka amam min ru'yatun tsabatat, wa la yura athru baulim minhu fi alani. Keue ngon likot deuh neukalon, hana tusom bak Saidina. Mak, geuteupeue Nabi buleuen nyang ka u likot meukawen aneuk leumo neusie. Uroe khanuri mulod, gara-gara geutanyoe meuseulaweuet keu Nabi ban saboh gampông, ipak meulasa mak meutuwah, meureutôh droe ureueng meuseulaweuet keu Nabi, maka roh Rasulullah na sajan geutanyoe. Soe peugah Teungku? Lôn peucaya keupada haba Habib Umar bin Habib Hafid. Hai, hai, hai. Nan turi Habib Umar bin Habib Hafid. Hah? Masya Allah, dumnoe canggih ka donya tan teupeue sapeue lom droeneuh jinoe keudè keuramat. Hai, hai. Habib Umar bin Habib Hafid, salah sidroe aneuk cucoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang geuboh nan Habib, meunyoe basa geutanyoe Said, gobnyan keuramat mak meutuwah. Ka ithèe lé donya meulalui media sosial uroe nyoe. Droeneuh nyan keuramat neubi lé Allah. Peue kheun gobnyan? Setiap majelis yang disebut-sebut nama Nabi Muhammad dengan berjanji, dengan salawat, maka dalam majelis tersebut ada roh Rasulullah. Insya Allah, dalam majelis tersebut ikut roh Rasulullah. Uroe khanuri mulod geutanyoe tamiliki biasa. Jelas? Jelas? Na roh Rasulullah mak meutuwah sajan geutanyoe. Teuma tanyoe hana deuh takalon. Roh Rasulullah bak barat meunasah, bak barat seumeujid geudong geupreh geutanyoe. Geupreh geutanyoe umat mak meutuwah. Soe nyang paleng seutia keupada Rasulullah? Rasulullah ingin melihat mana umatku yang benar-benar mencintai aku melebihi daripada mencintai orang lain. Nyan, Geupreh lé Rasulullah. Tahu-tahu dikeue Nabi, deungoe, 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 deungoe. Tahu-tahu dikeue Nabi, nyan ka tijik limong boh plah lam pan kreh keudroe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Dikeue Nabi tapeulewat, dikeue roh Rasulullah tapeulewat. Limong boh plah nyan ban tajak, mangat hari tajak. Weueh Nabi peuhan. Seudeh Rasulullah peuhan. Murie that bak geudeungoe nyoe, murie lagèe-lagèe iman keuneuk gadôh. Hai, hai, hai. Droeneuh nyang ka lheueh neukhanduri mulod nyang pré-pré neuteubiet dua boh bungkôh, lhèe boh bungkôh. Watèe deungoe nyoe haba, na murie meunyeusai neuh? Ha? Masya Allah. Nyang keujeuet haba. Hanjeuet lé meunan khanduri mulod. Kiban cit? Beurayeuk. Beuleubeh rayeuk daripada khanduri peukawen aneuk. Walau han cocok lam ulèe aneuk watèe kupeugah lé lôn, tapi coba kerjakan. Insya Allah, hikmah akan Allah peuleumah ubé-bé raya. Hai, hai, hai. Meuseu lôn peugah lé, oh, keuadaan khanduri mulod di Pidie, beungèh nyoe. Lôn keuneuk peugah keuadaan khanduri mulod droeneuh jinoe, hana kupeugah, peugah saboh hantom kalon. Di kamoe di Pidie, hai, hai. Kamoe di Pidie, hana meutu'oh khanduri mulod mak meutuwah. Meunyoe gohlom keumeukoh. Meunyoe gohlom keumeukoh inan, nyan di kamoe alang khanduri mulod. Pakon jeuet keu lagèe nyan? Kareuna lam rapat mulod di meunasah, watèe geutanyong lé Pak Geuchik, "Teungku Aba padub arè?" Kon kulah geutanyong, kon bungkôh, kon, kon, arè. "Teungku Aba padub arè?" Keunan. Jaweueb, "Lôn 10 arè, Pak Geuchik." Na jaweueb, "Nyan hai." Gohlom trok geutanyong lé Pak Geuchik, geutunyok jaroe lé ureueng nyan. "Pak Geuchik, cetet ata lôn. Lôn kutanggong saboh meunasah. Meunasah pulan lôn tanggong saboh meunasah." Masya Allah. Saboh meunasah geutanggong sidroe geujamé saboh rumoh. Na gawat. Na gawat. Na nyang geumupakat, hai? Nyang lam teuh rapat geumeucukée-cukée. Hai, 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 hai. Geutanyoe lhèe atu. Meunasah pulan ka tanggong saboh meunasah. Lhèe atu. Pidie. Ya, hai? Jak bak mulod di Pidie kiban Teungku na diundang 15 droe saboh meunasah. Oh, wow, wow, wow. Meunyoe geuteurimong undangan lé Pak Geuchik. Undangan khanduri mulod 15 droe lakèe ureueng. Beutôi, beutôi, beutôi. Pak Geuchik sidroe, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda, beutôi. Nyan tok nyang diundang khanduri mulod. Nyan Pak Geuchik nyang teurimong surat, langsong jak jok surat basoe, hana teurimong, hana jak, meusaboh meunasah han tem jak. Masya Allah. Kiban cit jak bak mulod di Pidie, nyan deungoe yo. Lheueh seumayang Maghrib, Teungku Imum meunasah geutamong lam kama miet, geureungkhom miet. Nyan, nyan geureungkhom, nyan. Geupeudeh miet geutok-tok. Pengumuman, kheun Teungku Imum. Ho droeneuh masyarakat gampông Simpang Peuet Keuramat. Singoh uroe jeuem poh 3, nyang agam-agam, syik putéh, tuha muda, tapeusaho droe dikeunoe meunasah. Tajak bak mulod u Simpang Lhèe. Dari Simpang Peuet keu Simpang Lhèe. Meucakap sigoe teuk, syik putéh, tuha muda, nyang agam-agam. Nyan hai. Mulai aneuk miet 15 boh 100 jak bak mulod. Nyang banji plueng, nyang banji plueng, sikula TK, sikula TK. Muphom? Nyan hai. Oh, sikula hana jak lé ureueng laén. U meunasah lam maén. Peubuet u meunasah, jak meumulod uroe nyoe, bèk tinggai. Sampai trok bak ureueng tuha nyang ka geumah tungkat. Nyang ka geujak saboh langkah ukeue lhèe u likot meuatrèk. Di ureueng tuha nyan pih lheueh seumayang luho, hana woe lé u rumoh, geuduek i meulasah geugiek tungkat. Geupreh honda teuh nyang soh likot nyang hana ureueng. Geututôp lé gobnyan. Kamé lôn meutuah, kamé lôn pajoh khauri beureukat dua aneuk-aneuk buah kamé lôn. Masya Allah. Hai, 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 hai. Gampông nyan na KK 200. Saboh KK hana kureueng ureueng jak bak mulod, lhèe apeuet, na nyang limong. Kareuna ubena ureueng agam. Mulai aneuk manyak sampoe ureueng tuha jak mandum. Nyan hai. Dumna ureueng jak bak mulod bak jalan. Ya Tuhanku, ya Allah, seupôt jalan, ngon tangen, ngon honda, seupôt jalan. Hai, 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 hai. Nyang tanggong saboh meulasah nyang tunyok jaroe lam rapat. Keunah, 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 keunah. Nyang lam rapat geutunyok jaroe, tanggong saboh meulasah, nyang sidroe ateueh. Hai, hai. Nyan ureueng nyan na seulamat manok saboh lam geureupok? Hah? Hai. Na tinggai iték saboh lam geureupok? Kaméng payah sie. Leumo jih ka isie biasa payah cok leumo boh rumpok sapo, ubé-bé na péng. Ish, ish. Leumo isie biasa tumpok. Jak bloe soe na péng. Laén khanduri hai, hai, hai. Rumoh rata rumoh na tenda, mampuah lagèe kawen aneuk rata rumoh tenda. Ubena gurèe aneuk hôi mandum. Ubena gurèe aneuk rumoh sikula hôi mandum. Masya Allah. Ubena saudara hôi mandum. Masya Allah. Nyahai, nyahai, nyahai. Limong boh raga sapo ubé raya tu na tu lé. Meudalong, meudalong, meupungui. Na taneuh, na taneuh, na, na. Hana mungken, hana tanggung jaweueb keudéh, hana mungken, hana mungken, hana mungken. Nyahai, nyahai. Ipidie meunyoe na ureueng tijik, khauri mulod lagèe nyoe, siblah jaroe lagèe nyoe meulasa. Han trok khauri nyoe meulasa. Nyoe, nyoe kon peugah haba meumayang, kon, kon. Bih, bih. Pakon hai teumeung trok khauri nyoe meulasa, ye? Bak jurông, ada teubiet keunan, ada teubiet keunan, bak jurông, gampông, keunan, keunan. Ah, nyahai. Ipuha pintô gob jitawök. Ah, ka khauri blandang, ah. Kon khauri mulod kamoe meunyoe tijik, meunyoe tijik kon khauri mulod. Khauri mulod kon. Limong boh raga saboh rumoh. Lhèe boh raga paleng kureueng saboh rumoh. Nyang keuliah hai? Nyang hai? Hai, hai, hai. Na rencana tu'on, ka lheueh tu'on. Hah? Bèk lé tijik. Nyang hai? Bèk lé tijik. Oma teungku, sang hana mampu. Peukawen aneuk pakon mampu? Nyang hai? Tapeusunat aneuk dua boh, tapeurubah kaméng pakon mampu? Nyoe seumeuntara mayang nyoe teulheueh tapeusunat watèe rayeuk, meuma dai turi lé, meuku dai turi lé. Bahkan nyang ka poh ma ureueng poh ya. Lagèe Pak Kapolsek lah. Yes, yes. Nyoe dia tapeusunat jih dua boh kaméng tadi ya. Ha. Sementara Rasulullah ipa ubé raya syafaat, geubi geutanyoe, pakon hana tom tasie leumo meuninggai, pakon hana tom tasie kaméng meuninggai. Masya Allah. Hai, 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 hai. Nah, hai. Ini penting nasihat tu malam ni. Ha? Meunyoe bit hana patéh mak buah, abung buah. Nah, nyoe geutanyoe akan meunyeusal mandum, insya Allah. Insya Allah, beuneuh yakin, beuneuh yakin. Pakon meunyeusai teungku? Nyoe adalah tahap-tahap terakhir geutanyoe akan meuleueh, insya Allah. Bak adat, bak adat, bak adat. Bak adat mak meutuah, mak meutuah, syedara meutuah. Nyoe thon-thon terakhir geutanyoe ka lheueh meuleueh. Watèe takalon tanda-tanda nyang ka neubri lé Allah Subhanahu wa Taala ban sigom donya, kadang-kadang thon ukeue hana lé seumpat geutanyoe ka lheueh meuleueh baki. Pakon teungku? Nyoe geutanyoe mak meutuah. Teungoh geubri naseuhat lé Allah Taala bansigom donya deungon naseuhat nyang paleng raya-raya. Nyoe geutanyoe teungoh tawoe bak Allah seucara berjamaah-berjamaah dum ban saboh donya. Ban saboh donya teungoh woe bak Allah berjamaah-berjamaah. Hai, hai, hai. Na teuingat thôn lôn dan keunoe thôn 25, padum thôn 25 ka? Hai, padum thôn 25 lôn pernah lôn dan keunoe lintang nyoe, walaupun lintang nyoe macam nyoe. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe lintang nyoe macam mana meleset, lintang nyoe macam nyoe. Hai. Watèe lôn dong dikeue droe watèe nyan, Lombok gohlom keujadian, tsunami Lombok gohlom. Beutôi? Beutôi? Watèe lôn dong dikeue droe lintang nyoe watèe nyan, Palu gohlom keujadian, tsunami Palu gohlom. Watèe lôn dong dikeue droe watèe nyan disinoe lintang nyoe, tsunami Banten gohlom. Gohlom, gohlom. Ha, hana trép lé lôn dong dikeue droe disinoe, keujadian Lombok. Dumna abéh ureueng geubri lé Allah. Dan teumasok gampông di Plueng mak meutuah, gampông di Plueng. Na neueu bak YouTube. Ha, ha, na teumeukalon bak YouTube. Pakon lé droe disinoe, geutanyoe teumayang, geutanyoe teumayang, geutanyoe teumayang maté boh, pakon? Nyan hai, nyoe gampông mak meutuah ijak, ijak, ijak wèe, ijak wèe. Iwèe, ijak. Na saboh gampông di Palu, nyan di gura lom, nyan hai. Na saboh gampông di Palu, diuet bangunan lé tanoh dalam. Ban saboh nyan diuet bangunan, bangunan nyang rot walaupun dua tingkat, diuet lé tanoh dalam mak meutuah. Rot dalam rupanya pat lam tanoh geublender lé Allah dalam. Rot u yup, rot u yup geublender. Nyan tu'oh blender. Hai, pat geupunyok-punyok lé Allah dalam. Geupunyok-punyok, punyok-punyok dalam. Óh lheueh nyan geuteubiet kayue ateueh, geuteubiet kayue ateueh. Nyan bangunan, nyoe inoe tinggai, ha? Nyoe inoe tinggai, beureuséh lagèe bajèe blender. Allah, Allah, Allah. Hai, hai, hai. Tanyoe Aceh na hawa lagèe nyan. Tiga teuk lôn tuan tanyong keuneuk kalon pakriban droeneuh peue hawa peue hana. Na hawa meunan? Hana. Tajaweueb ngon babah hana, tapi bak buet siuroe-uroe nyoe na paki. Nyan hai. Ho nyang takalon rata gampông uroe nyoe mak meutuah, awak abu meutuah nyang mubahgia. Tuha muda. Dum manusia ka neuseumayang dum. Pakon teupeue teungku? Nyoe lôn lam buleuen-buleuen, peuet buleuen mak meutuah, abu meutuah. Nyan, teungoh-teungoh maghrib bak jalan. Kana pakon? Seumayang saho-saho. Seumayang maghrib, seumayang isya, kana lôn jarak that lôn jak. Meunyoe lôn dong seumayang maghrib, sayang panitia. Gabuek panitia pakon teungku ka lheueh maghrib tan trok lom. Mak, le hana lôn dong seumayang maghrib, lôn jamak keudeh bak isya. Masya Allah, la ilaha illallah. Hana gampông nyang teulewat mak meutuah, nyang ureueng ibadat seurentak hana. Nyan hai, tuha-tuha dum, gatéh ka lagèe gatéh butue ka tuha. Lam keudè kupi, plén lampu. Honda meuriti keu keudè kupi mak meutuah teungoh maghrib, teungoh maghrib, teungoh maghrib. Rata gampông 60% dum ureueng hana seumayang. Inong agam tuha muda. Preh. Preh. Insya Allah tanyoe pih hana trép lé. Akan tarasa cit sigoe teuk lagèe 2004, 300 ribèe woe bak Allah bansa Aceh. Thôn 2004, 300 ribèe bansa Aceh woe bak Allah ngon tsunami. Hai. Nyoe keuh tanyoe na lom neubi lé Allah, insya Allah hana trép lé. Siap-siap. Nyan hai, nyan hai. Peusiap droe, peusiap droe. Meunyoe na rencana taubat, taubat laju. Meunyoe barokon gohlom toe seumeujid, ka jeuet peutoe droe seumeujid. Meunyoe barokon hana idong seumayang sidroe seumayang limong boh watèe, ka jeuet peudong syedara meutuah, ka jeuet peudong, peudong. Nyang muda-muda meunan cit. Meunyoe baroekon teungoh taseutôt darah suum syedara meutuwah. Meunyoe na reuncana seulamat syedara, taubat, taubat. Peue teungku? Nah, neusideungoe beugöt, neusideungoe beugöt that-that. Dikeue geutanyoe na prediksi pakar-pakar ilmu dunia, nyan na geumpa ka ipreh geutanyoe, mak meutuwah dikeue geutanyoe hana treb lé, insya Allah. Pajan, wallahu alam. Allah nyang thèe, Allah nyang teupeue soal pajan. Cuma nyoe prediksi sesuai dengan ilmu nyang ka lheueh tuntut lé pakar-pakar nyang ahli-ahli bideueng ileumèe bumi. Na geumpa ka ipreh geutanyoe dikeue geutanyoe, insya Allah 9 koma sekian skala Richter. Aceh. Aceh. Peusiap droe, syedara, peusiap droe, syedara, peusiap droe. Meunyoe na reuncana atra alah nyang geupeutunda lé Allah Taala bèk jadeh, meuteue. Hai, mantong deungoe. Mantong deungoe. Ah, kami hana peureulèe seulamat, piôh lôn, kuat kah, hana peugah lé. Nyai. Meunyoe na peureulèe malapetaka nyan geupeutunda lé Allah Taala. Naseuhat Allah teuseubut geupeutunda hana jadeh geubi keu geutanyoe. Adak geubi pajan-pajan ka treb-treb ka that keudeh tanyoe ka tawoe bak Allah. Meuteue. Beumada ngon naseuhat malam nyoe supaya bèk geubi naseuhat langsong lé Allah. Jelas? Jelas? Beumada ngon naseuhat malam nyoe. Meunyoe hana peureulèe naseuhat Allah nyang paleng raya. 9 koma sekian skala Richter diprediksi geumpa Aceh. Pakon jeuet prediksi lagèe nyan? Watèe di-eu, nyan. Watèe isoh tanoh nyang droeneuh jiduek nyoe, keunan, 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 keunan. Hai, hai, hai. Nyoe tanoh nyang tajiduek lé geutanyoe nyoe, keunan. Ha, nyan. Diyueb ubé-bé raya ka awah, tinggai rhot meuyue a lé a. Ubé-bé raya ka awah yub tinggai rhot, rhot meuyue a lé a, saboh-saboh lé a. Mamia rhot di Kecamatan Simpang Keramat. Pat yub rhot tanoh mak. Pat yub rhot tanoh saboh lé a. Hai. Tanyoe di ateueh nyoe meugancot na. Hana jeulaih bak geudeungoe, aléh hana jeulaih bak geudeungoe, aléh hana muphom. Aléh hana geuteupeue peue trang geudeungoe. Hai. Masya Allah. Ban cara peugah haba malam nyoe, keuneuk peugah haba main. Brat bacut, brat, brat. Hai ma, ma. Hai eu. 9,7 skala Richter diprediksi geumpa di Aceh ukeue, ikeue, ikeue tanyoe. Peue singoh, peue lusa, peue thon nyoe, thon ukeue, wallahu alam. Bak Allah tapulang. Jelas? Hai, hai, hai. Meunyoe dumna rayeuk geumpa. Nyang geutanyoe nyang ka taéh-éh lam rumoh batée beuteubiet. Ha? Nyai, nyai. Nyang ka taéh yub ata meulikat-likat nyan, meuteumeungkheun breueh. Bèk ilèe takheun teubiet, breueh meuteumeungkheun. Insya Allah. Teukeudi meuteumong teubiet, gohlom teuntèe seulamat cit. Pakon? Meunyoe 9,7 skala Richter geuyok-yok donya nyoe lé Allah, nyoe tanoh wah, hai, nyan tanoh diha, kilometer diha. Wah, pam, wah, pam. Mai tanyoe tateubiet dari lam rumoh, tadong ikeue rumoh, tadong bak duen, paih tang wah tanoh tadong. Seulamat. Masya Allah. Hai. Pagi. Apabila geutanyoe gohlom siap, gohlom tapeusiapkan amal, gohlom tataubat, gohlom tapeurbaiki udeb, kiban cara udeb nyang jroh bak Allah Subhanahu wa Taala. Manéh nyan teungku nyan geumpa. Ilôn hana kupatéh haba kafé peugah dan hana kupatéh haba prediksi. Tapi, nyang lôn patéh haba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah geukheun dalam saboh hadis, peue kheun Nabi? "La taqumus sa'ah hatta taksuraz zalazil," kheun Nabi. Han ilée kiamat donya neupeugah lé Nabi. Sigohlom Allah neupeulé geumpa-geumpa ilée lam donya. Hai. Kira-kira meunurot teupeue lé droen geumpa lam donya ka le peue gohlom? Meunyoe na peureulée neukeuneuk teupeue pakriban ka keuadaan geumpa i donya, nyan peureuté-peureuté nyang ka na HP ubé-bé tapak sipatu sapo, tulông download aplikasi BMKG. Aplikasi BMKG, ubah lam HP. 2 jeuem sigoe teugon siat, atawa 3 jeuem sigoe teugon siat. Insya Allah, meunyoe droen mantong na beunih iman dalam dada, akan dibuka pintoe até lé Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan, teungoh hana pré geumpa ban saboh Indonesia, teumasok Aceh, nyang teungoh laén le bacut geumpa neubri lé Allah. Simeulue teungoh le bacut neubri lé Allah. Indonesia nyang paleng dahsyat geumpa, Ambon, Maluku Utara, Sumba, yes, teumasok Barosa, mak meutuah. Di Lampung. Oh, pane Barosa, Baro, Baro, Baro. Baro, Lampung, Lampung, Lampung. Ka geujak-jak lé Allah. Maka hana mustahil geutanyoe pih na geumpa dikeue geutanyoe, hana mustahil. Pakon jeuet keu lagée nyan, Teungku? Karena memang donya nyoe geucok pulang lé Allah Taala hana treb lé. Maka bék lé tapeupungo droe dikeue donya, hai syedara lôn, asoe syeuruga nyang na di keudée Simpang Peuet Keuramat nyang mulia raya nyoe. Bék lé gara-gara pungo keu donya tinggai seumayang. Bék lé gara-gara pungo keu donya geutanyoe tinggai ibadat. Bék lé gara-gara pungo keu donya geutanyoe tuwoe syariat, hana taboh yuem agama Allah Subhanahu wa Taala. Ka jeuet mulai mat bom sabah. Mat bom sabah watée uroe pat nyang taduek, ho nyang tajak, bom sabah beuna bak jaroe. Insya Allah, geutanyoe neupeuseulamat lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena pakon? Memang watée hana treb lé geubi watée geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana treb lé. Nyang hai? Nyang hai, deungoe beugét, deungoe beugét, deungoe beugét. Nyoe walaupun han göt ilôn lam ulée droe watée neupunyueng-punyueng, itu dia tanda tanya. Nyang hai? Nyang hai? Insya Allah. Droeneuh nyang na deungoe haba lôn malam nyoe, nyoe nyang na bak lapangan nyoe malam nyoe, akan teuingat keu lôn, insya Allah. Insya Allah, padum thon kemudian akan teuingat keu lôn mandum, insya Allah. Insya Allah. Mai droeneuh Teungku pakon yakin that bak neupeugah. Hai, hai, hai. Keu hadis Nabi jeuet lagu? Ci jaweueb sigoe. Keucuali geutanyoe tangkurak-tangkurak nyang hana pernah tateupeue hadis Rasulullah, maka timoh tanda tanya, nyan. Ilôn hana lôn tanyong lé, nyoe nyan pakon hadis Nabi, wajéb nyoe, wajéb nyoe, hareuem kon. Nyan hai. Nyoe keunan dudoe keu nyoe. Keunan. Ha, insya Allah bak adat. Insya Allah bak adat, hakikat urusan Allah, hakikat urusan Allah. Nyoe kon urusan tanyoe. Nyoe bak adat urusan tanyoe. Karena pakon? Melalui tanda-tanda dan melalui pemberitahuan Rasulullah. Nyan hai. Nyoe aneuk geutanyoe nyang geupinoe uroe nyoe, insya Allah. Nyoe aneuk manyak nyoe han meumané-mané lé kabeh watée, insya Allah. Insya Allah. Nyoe generasi terakhir bak adat, insya Allah. Hana lé generasi lé nyoe, insya Allah. Insya Allah. Na peureulée teupeue nyoe ngon kon? Hah? Na peureulée teupeue nyoe ngon kon? Cit wéh nyang peutuléh udah keunoe watée. Lôn peuleumah bak ureuëng nyoe, nyoe peue kon? Nyoe manyak nyoe generasi terakhir peue nyoe peue kon? Wéh nyang peutuléh. Ka jeuet nyan. Nyoe kalon. Peue nyoe ata lôn peugah tanyoe, aneuk manyak nyoe generasi terakhir peue kon? Ha. Dan peue nyoe, nyoe donya nyoe geucok pulang lé Allah Taala hana treb lé peue kon? Nyoe geutanyoe taneuk woe bak Allah secara berjamaah hana treb lé, insya Allah peue kon? Nyoe kalon, nyoe kalon. Hadis Rasulullah. Rasulullah bersabda dalam saboh hadis tu, riwayat Abu Daud. Na nyang peugah hadis nyoe laéh bacut, bah beulaéh keudeh, bacut keudeh nyoe laéh, bah beulaéh keudeh. Nyang penting hadis lé. Ureueng nyang keuneuk peugah nyan kon hadis nyan nyang tan saboh. Meunurot nyang ka lheueh lôn tuan pareksa, nyang peugah nyoe kon hadis na, lôn pareksa hana, mandum peugah nyan hadis, cuman laéh bacut na nyang peugah. Bah beulaéh lé keudeh. Nyang penting malam nyoe takaji-kaji lé geutanyoe. Óh lheueh tatuléh hadis nyan, inoe takalon keuadaan donya, peue na cocok ka lagèe hadis nyan? Nyan inoe takalon. Maka mak, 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 meunyoe na peureulèe neupeuseulamat lé Allah Subhanahu wa Taala, neudeungoe beugöt, neupeurati beugöt, beumuphom. Beuh, beuh, beumuphom. Neupeuikhlaih até lillahi taala neudeungoe dakwah malam nyoe. Neupeuikhlaih até lillahi taala. Nyang hana-hana muphom bah jak woe. Nyang hana-hana ék geudeungoe, hana geudeungoe bah jak woe. Insya Allah mak meutuah. Insya Allah. Meunyoe ureueng nyan, ureueng nyang jak woe nyan akan geupeuduek iman keulayi lé Allah Taala, akan meunyeusal insya Allah, akan meunyeusal insya Allah. Peue kheun Nabi? Umu umat lôn udeb di donya kheun Nabi. Seumeunjak lôn geuangkat lé Allah meunjadi rasul, sampai umat lôn wafeuet seurentak deungon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh, di sisi Allah kheun Nabi, hanya satu hari saja, kata Rasulullah. Óh lheueh geukheun nyan Nabi geutikui. Ubena sahabat nyang na dikeue mandum teungab hana teubiet suara meusaboh kalimat. Meunan geukheun lam riwayat. Hana treb keumudian, ulèe Nabi geupeubeudoh keulayi, geusambong bacut teuk. Keumudian Allah neutamah siteungoh uroe teuk keu umat lôn. Seumoga umat lôn tidak menjadi lemah dengan tambahan tersebut, kata Rasulullah. Geutanyoe geubri watèe lé Allah. Seumeunjak Nabi geuangkat meunjadi rasul sampai wafeuet seurentak ngon tawoe bak Allah ngon tanda kiamat nyang rayeuk nyang keutujôh, bak Allah neupeugah Nabi, siuroe siteungoh geubri watèe lé Allah. Hai, hai. Siuroe bak Allah padum thôn tabileuen di donya. Bak Allah siuroe, di donya talingkeue padum thôn kamoe udeb siuroe bak Allah. Droeneuh inoe-inoe. Siribèe pat deungoe kan? Ha. Jawab bahwa Al-Quran nyang peugah, Allah droe nyang peugah. Beutôi? Pat woe, keudeh woe, keudeh woe. Kon Teungku Namin Cini peugah kan? Pat Quran nyang peugah. Peue neukheun lé Allah dalam surat As-Sajdah ayat 5? Bismillahirrahmanirrahim. Yudabbirul amra minas samai ilal ardi tsumma ya'ruju ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah mimma ta'uddun. Surat Al-Hajj saboh teuk, ayat 27. Inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Surat Al-Hajj ayat 27. Peue makna? Satu hari di sisi Allah, tanyoe tamudeb di donya talingkeue 1000 thôn, siuroe bak Allah 1000 thôn di donya. Hai. Meunan cit siuroe singoh tatamong lam nuraka, teukeudi na jatah tamong nuraka siuroe singoh, siuroe. Nyan berarti 1000 ka siap. Hah? Deungoe lom, deungoe lom. Saboh watèe tinggai seumayang secara sengaja. Deungoe, deungoe hadis Rasulullah. Saboh watèe tinggai seumayang secara sengaja, jatah tamong nuraka meuhana tataubat, 300 thôn. 300 thôn. Saboh watèe, saboh watèe, saboh watèe, saboh watèe. 300 thôn tah Teungku, thôn donya. Kon. 300 thôn akhé. Padum juta triliun thôn di donya ka taduek dalam nuraka. La haula wala quwata illa billah. Pakon cit ureuëng mangat that tinggai seumayang? Pakon cit ureuëng gampang that tinggai seumayang? Karena bangai ka hidup keu sapeue. Meunyoe carông, meunyoe teumakot, meunyoe na iman, pasti meucatat, pasti hai kuat seumayang. Jelas? Maka bék mayang peubuah udeb donya nyoe, donya teungoh keuneuk nyoe. Ipeungeut lé iblih, ipeungeut lé syaitan, ipeungeut lé ngon, ipeungeut lé politik, ipeungeut lé sosial, ipeungeut lé ekonomi. Nyoe teungoh keuneuk peungeut bandum tanyoe, bèk piké peue teungoh keuneuk peungeut, nyoe teungoh muak-muak, teungoh muak-muak, tak tahu nama roli. Maka deungoe beugöt, deungoe beugöt. Hai. Bunoe Nabi neupeugah siuroe siteungoh, noe siuroe siteungoh. Ka. Peue nyoe ka kiamat teungku gohlom. Tanda kiamat nyang rayeuk 7 barô. Tanda kiamat nyang rayeuk mandum si 10. Nyan, ha? Lapan, sikureueng, 10. Tanyoe lhèe boh nyan ureueng pakalon. Ureueng nyang mukmin haqqan, mukmin seujati, mukmin beutôi, nyang hana seutôt laju buka siblah, nyang hana seutôt fotokopi laju nyang teungoh merajalela ureueng di Republik Indonesia, hana seutôt fotokopi laju nyang tanyoe. Nyan geutanyoe seulamat, insya Allah. Meunyoe seulamat, berarti geutanyoe maté deungon kaya nyang keutujôh nyoe apa? Nyoe masa bodoh nyan ada Allah. Peue teuma teungku nyang keutujôh nyan? Angén meuféh-féh, geupeugah lam kitab Kasyful Ghaibiyah. Meunyoe geukheun dalam bahasa Arab, rihul maut, angén leumbut, angén peunjeumput, geukirém lé Allah. Pat di peue kheun? Di Yaman, pat phon Melayu. Nyang geupeugah lam hadis Rasulullah. Ia teutap umat Muhammad masa bodoh nyan, apabila meurumpok ngon angén nyan, woe bak Allah. Geutanyoe teungoh jak beujalan, meurumpok ngon angén nyan, woe bak Allah. Meunyoe geutanyoe mukmin haqqan, ingat. Meunyoe geutanyoe ahli ibadat, ingat. Teungoh tapajoh mu, ijak angén nyang cukéh. Jak woe itu. Tanyoe ka watèe gulée angén. Nyan hai. Nyan jaroe rhot lam pingan meukulét, nyan ngieng pingan, hana habéh mu. Soe peugah huköm Nabi, Nabi peugah. Walaupun kupeugah ngon basa Aceh, ikheun droeneuh. Maka kupeugah ngon basa Aceh, hana watèe. Nyoe mantong ka poh 11 lewat 20. Lôn siteungoh 12 bukan na uyueb. Pakon siteungoh 12 bukan na uyueb? Nyang peurtama jadwal hana pré di malam. Di malam kan pré. Malam-malam Jumat ada panggong. Igoe malam Jumat, pai rumoh tu, tu peratah, igoe ada panggong. Ha. Maka jih, nak seulamat tu, igoe teungoh, maka siteungoh 12 bukan na uyueb. Ini. Ha. Nyang hak droe, payah peugah detail keu Allah nyoe, supaya buka pintoe até lé Allah Taala, buka pintoe taubat. Beutôi? Ngon seulamat mandum, ngon seulamat mandum. Nyoe peue nyang teungoh teujadi nyoe, hana teupeue mandum, hana teupeue mandum, hana teupeue sapeue, buta teupeue, buta teupeue, buta teupeue. Walaupun gohlom trok watèe teuh, buta teupeue. Keupeue peureulèe buta teupeue? Ngon waspada. Neukalon. Ka, mak, mak. Nabi bunoe geupeugah, mulai dari nyoe sampai teuk inoe geutanyoe, ha? Siuroe siteungoh. Berarti 1500 cetek. 1500 thon watèe udép umat Muhammad jatah leubeh lé Allah, nyan nyang peugah Rasulullah. Umu Yahudi 2000 thon. Na watèe mandum, mandum na watèe ya. Yahudi sampai lahé Nabi Isa 2000 thon. Umu Nasrani, mulai dari Nabi Isa sampai lahé Nabi Muhammad, 600 thon. Ingat, umu geutanyoe sampai wafeuet seuleusoe, Allah geubri 1500 thon. Perantara antara Yahudi dan Nasrani. Ini, ini. Hai, hai. Malam nyoe tasikira siat jeuet. Padum thon nyang ka lheueh tamudép seumeunjak Nabi geuangkat meunjadi uroe nyoe. Seumeunjak Rasulullah geuangkat lé Allah meunjadi rasul, sampai uroe nyoe, padum thon ka lheueh tamudép. Óh lheueh nyan mulai uroe nyoe sampai ukeue, padum trép teuk tinggai geubri lé Allah sesuai dengan hadis Rasulullah. Takira ngon thon Hijri. Thon Hijriah Nabi padum, padum ka uroe nyoe, uroe nyoe thon Hijriah padum ka? 1441 Hijri, 1441 Hijriah. Pat tabileueng phon sampai geunan jumlah nyan, pat geulayi phon bileueng nyan thon nyan, pat geulayi. Hai ureueng inong. Hai. Kujih lé brat ka seupôt brat keunoe moto. Peue gara-gara hantom neudeungoe, atau gara-gara até ka batat, ka tutôp ngon maksiet, atau kiban, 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 kiban? Pakon geutanyoe lagèe nyan, na dukan, na dukan. Supaya geutanyoe ngon jaga, ngon tateupeue droe, teubacut ngon sadar. Nyoe thon nyoe geulayi bileueng phon watèe Nabi hijrah dari Mekah u Madinah. Maka geuboh keu nan thon nyan thon Hijri. Nyan kadang. Umu umat Muhammad dari sinoe sampai keunoe jih sinoe bileueng. Han, han jeuet pakon. Nyoe hadis laén. Nyoe hadis laén, hadis laén nyang riwayat lé Abu Daud. Nyoe jinoe mulai semenjak aku diangkat menjadi rasul, bukan semenjak aku hijrah dari Mekah Madinah. Kon. Nyan na muphom. Hai ureueng inong meutuah na muphom. Pakon lôn peutuek-tuek keu ureueng inong ureueng agam pakon hantom leuhôi, nyan dukan, nyan dukan. Hah? Karena Rasulullah bersabda dalam saboh hadis, "Di akhir umatku nanti, di saat Dajjal sudah keluar, yang paling ramai jadi pengikut Dajjal dari umatku adalah dari pihak perempuan." Maka droen bacut seuling lôn hôi, supaya mandum geutanyoe nyang hadir malam nyoe seulamat. Nyoe seulamat dari dajeu ka teubiet. Nyang asèe lé dajeu teubiet pun teupeue. Eunteuk lôn peugah, eunteuk lôn peugah. Peugah nyoe lé babé, peugah nyoe ya. Berarti, 1441 tamah 13 ilèe nyang ka teudong jumlah umat Muhammad udép uroe nyoe. Tamah 13. Pane 13 nyan? Nabi watèe lheueh geuangkat menjadi rasul lé Allah Taala, tinggai di Mekah lé 13 thon. Óh lheueh 13 thon di Mekah, baru hijrah Madinah. Berarti thon hijrah nyan akan likot lé 13 thon. Nyan ka muphom. Alhamdulillah, di kampung. 1441 tamah 13 sama dengan 1454. Hai? Hai? Umat Muhammad nyang ka dimudép uroe nyoe. Mulai dari Nabi geuangkat menjadi rasul oleh Allah sampai uroe nyoe. 1454 thon ka. Nabi bunoe geumeujanji lam hadis Abu Daud, 1500. 1500 kureueng 1454 padum tinggai? Nyang awak ka pajak sikula, nyan bak guru pungo sikula. Nyan 66. Ilôn watèe kujumlah jinoe tinggai 46. Nyoe. 1500 kureueng 1454. Sisa 40. Umu geutanyoe bak adat Nabi Allah sesuai dengan hadis Rasulullah, walau laén-laén bacut Abu Daud nyang riwayat. Mulai uroe nyoe sampai geutanyoe wafeuet serentak dengan tanda kiamat nyang raya nyang ketujoh. Tinggai teuk Nabi Allah, insya Allah. 46 thon teuk, insya Allah. Na trép mantong. Na trép mantong. Nyang keujih hai, kafé-kafé ban saboh donya uroe nyoe teungoh bekerja keras untuk plan Islam ban saboh donya, termasuk Republik Indonesia ini plan Islam i keunoe. Nyoe ingat, ingat. Arab Saudi, Arab Saudi, Jazirah Arab, nyan mandum Islam boneka. Mandum ka jeuet keu Islam boneka. Amerika jak jép kupi keudeh u Qatar. Amerika jak jép kupi keudeh u peunan, ai nanggroe nyang paleng maju di Arab Saudi uroe nyoe. Dubai, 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 Dubai. Nyan Arab Saudi uroe nyoe, beuneuteupeu Jazirah Arab uroe nyoe. Nyan adalah keudè kupi Amerika, keudè kupi Yahudi, keudè kupi Israel. Hana lé, ka habéh seungab. Maka, bansa nyang mayoritas Islam, nyang dianggap kreueh mantong lé kafé sedunia, Indonesia. Maka, nyoe Indonesia pih uroe nyoe, insya Allah, ka deuh takalon ngon mata ulèe dan tarasa deungon dada. Ka na ukam, ka na pungkèe, ka na penyebab, meupang-pang bak media, meupang-pang bak kenyataan, Indonesia dikeuneuk ubah agama Allah Subhanahu wa Taala. Beutôi? Beutôi? Ka Karab habéh. Nyoe tanda-tanda, nyoe tanda-tanda. Tanda-tanda. Rasulullah bersabda, tanda-tanda Imam Mahdi akan geubaiat di Masjidil Haram di binéh Ka'bah atau makam Ibrahim, kheun Rasulullah. Anco Irak dipanco lé ureuëng Ajam. Ka anco Irak peue gohlom? Ka. Óh lheueh anco Irak neupeugah lé Rasulullah, Syam. Neutunyok ngon jaroe lé Nabi, Syam, Syam, Syam. Anco Syam. Syam tu. Hai, hai. Toh Syam. Hai, pakon lé tu, kalau keudè kan ada lagi maju, tu banyak kan tu. Syam, Syria, Yaman. Syam, ya, hukum Syam, Suriah. Anco Suriah saboh tu, nyang berarti Al-Mahdi ka geubaiat di Masjidil Haram di binéh Ka'bah, atau makam Ibrahim. Masya Allah. Tanda nyang paleng rayeuk neupeugah lé Rasulullah, "Sayaqtatilu inda kanzikum tsalatsa, kulluhum ibnu khalifah." Nyang neupeugah lé Nabi, seulagi akan meupaké singoh di akhé masa, kheun Nabi, lhèe droe aneuk cuco raja gata hai ureuëng Arab. Apabila nyan ka mulai, maka ban lhèe droe nyan hana lé jeuet keurajeuen saboh, langsung akan sambung oleh aneuk cuco lôn nyang menjadi imam seluruh dunia, yaitu Al-Mahdi. Nan tuho hai. Nan tuho tujuan hadis nyan ho maksud Rasulullah nan tuho. Hah? Hah? Nyan Raja Salman uroe nyoe, ha, Raja Salman, raja Arab uroe nyoe, ha, nyan. Nyan Raja Salman macam na saudara lhèe tu. Nyoe teungoh udép paké, teungoh udép paké di Arab Saudi, teungoh udép paké. Baroesa boleh tembak pengawal Raja Salman, pengawal pribadi Raja Salman yang paling disayangi oleh Raja Salman. Baroesa boleh tembak. Jelas? Jelas. Nyoe buet rayeuk keuneuk teujadi di Arab Saudi, buet rayeuk, buet rayeuk. Dan nyoe di Arab Saudi teungoh teujadi pinah-pinah kabinet, roker-roker kabinet lam salok-salok. Karena pakon? Raja Salman sudah pernah ada ancaman mau dibunuh. Raja Salman kana ancaman ipoh. Maka teungoh peubeureuséh kabinet-kabinet di Arab Saudi. Masya Allah. Hadis Rasulullah ka trok beuh. Peusiap droe syedara, eh. Hana kritik. Insya Allah. Maka jih hai, nah hai. Karab beutôi tanyoe generasi terakhir Nabi Allah. Karab beutôi insya Allah. Nyang keujeuet hai. Geutanyoe nyang na keudè mukat-mukat laju, tapi bèk pungo mukat. Beutôi? Nyoe nyang na keudè, mukat-mukat laju hana masalah, tapi bèk gara-gara mukat geutanyoe meujumat kan teupat. Bèk gara-gara mukat meugreb kan teupat. Bèk gara-gara mukat seumayang hana. Bèk gara-gara mukat geutanyoe lalè keunan dak beuet that. Majlis taklim hana ikot. Nyan ka pungo, pungo, soe pungo? Iblis. Hana rem, hana kurem, hana kurem. Oh, teusinggung ku teungku lagèe nyan peugah haba, teusinggung ku, baru nangis, nangis, katanya. Ha, tabuk ilong malam nyoe kan kuamukat droe ku ilong, kan kupeugah haba keunoe, kupeugah seunang droe dengan undang lah, undang lah. Oh, piyo-piyo. Piyo-piyo, muka nyoe kan muka mita-mita jadual, kan, kan. Hah? Yang pertama akan muka mita jadual, yang kedua akan muka mita hormat. Kan, hana peureulèe kuliah lé, hana peureulèe. Nyoe nyang peureulèe keuneuk peutrok bak droeneuh, sekedar untuk ngon buka até. Ha, alhamdulillah, lôn ka selesai. Ha, beungèh nyoe, gara-gara keuh peugah bacut, hana undang lé, beusiribèe limong reutôh kan, hana undang lé, ka teuka. Ha, dalam tu keuneuk piôh, padum ka keuneuk piôh dakwah. Mak padum-padum droe gurèe jak mo-mo. Hanjeuet piôh di sini. Nah, termasuk, nah, nyoe gurèe droe di sinoe Abati babah buloh. Lôn pikée bak Abati, Abati lôn hana lôn keureuja dakwah lé kiban lôn Abati. Wow, keu Abati. Meunyoe droeneuh bah maté dayah keu Abati. Meunyoe droeneuh bah maté dayah, jak dakwah keu Abati. Karena apa kan? Karena ata droeneuh peugah, hai tem peugah lé gob, dah hai tem peugah lé gob. Ha, maka ka keuneuk jak ni, ambil kabar ka keuneuk ikot kalau piôh lôn jak lé dakwah. Pakon? Karena ureueng watèe dakwah lagèe lupat gob. Ya, ureueng watèe tadakwah lagèe keunan gampông, cepat teugom nam phom, nam phom. Ai, cepat teugom nam phom. Nyan ruek teugom, nyan ruek teugom. Tapi iya yakin, na ijok. Mantong mufti Teungku, nyoe mufti dakwah meuapui-apui, meusalab-salab dakwah. Keunoe, meuapui-apui dakwah Teungku ya Allah. Nyan hai. Nyang agam-agam, nyang muda-muda, rata gampông kami pungo sapu-sapu. Keupeue dakwah? Nyoe keupeue dah pelaku, keupeue, keupeue, keupeue? Ah. Ma ngon yah dum di rumoh, watèe neuseumah aneuk, aneuk keudroe, ma keudroe, pu keudroe, ngik, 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 ma dum. Ya, ayah na cit, ada kalian yah ureueng nyoe, ngik, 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 dia sampai dia mana pecah. Ha. Pakon neupeugah ngik, ngik. Nyan aneuk nyang ka abéh pungo-pungo sapu-sapu mandum na ayah, mandum na ma. Ho ma. Ho yah. Pakon manök gob manök tanyoe? Kira dia manök, pakon hana siap, pakon hana siap. Ha. Hana peue taharap seulamat, hai, hana peue taharap seulamat manök tanyoe lé polisi. Hana peue harap polisi lé buet droe laén. Kali peugah kau bunoe jinoe, hai, kali peugah kau bunoe jinoe. Di bak polisi kon nyan toh nyang jaga, kon, kon, dalam pi tamong sabu-sabu keunoe Aceh uroe nyoe, pi tamong sabu-sabu program, program, program internasional. Maka di donya hana pat peugah haba, seucara jih hana pat peugah haba, meulanggar ngon HAM. Salah-salah ipecat. Bèk pike peue. Ya, bèk pike bang kiban. Nyoe program internasional khusus untuk Aceh. Karena Aceh dukung Islam se-Asia Tenggara. Meunyoe hana hanco generasi Aceh, maka Islam di Asia Tenggara hana mampu dipadamkan. Nyoe program gob. Maka ikirém keu sabu-sabu keunoe Aceh, sabu-sabu subsidi. Barô jih kan sering ka deungoe subsidi bak BBM. Uroe nyoe BBM hana lé subsidi. Solar watèe tajak bak galon, jam 6, jam 4, hana lé subsidi ka iboh. Bensin tajak bak galon, jam 6, jam 4, hana lé. Igantoe ngon Pertalite, igantoe ngon Dexlite, yum beuet amak. Pakon hana lé subsidi BBM, ka isubsidi sabu-sabu. Pakon Teungku peugah sabu-sabu subsidi keunoe Aceh? Nyan. Hana daerah di Indonesia nyoe nyang jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe selain Aceh. Ingat. Aceh tok nyang jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe nyang patéh-patéh. Daerah laén meusaboh Indonesia hana jeuet peubloe sabu-sabu 20 ribèe, 25 ribèe. Ma pakon Aceh jeuet? Aceh langsong geutamong keudroe Cina komunis, langsong geutamong keudroe meuton-ton. Nyan nyang teumong-teumong nyang saboh-saboh dua, nyang teumong-teumong nyang ma, ya, ka hana lé paja. Lom apa? Abu hana, hana lom, hana lom, hana lom. Nyoe peue nyoe hal cukup penting. Cukup penting. Andai kata polisi, tentera meusaboh Aceh kerja maksimal menyelamatkan aneuk bangsa, meusian hai tamong sabu-sabu wan pike peue. Nyoe ma apa? Cuma pakon bukan tamong, cuma pungo aneuk pulang apa? Pakon. Karena awaknyan hana jaga maksimal masalahnya program gob. Mai bang makin depan dong, iban dak depan dong, pulang tanam, tamam. Puluh habéh, puluh habéh. Bahkan dum polisi-polisi nyang hana jipeu lé komandan, dum nyang hana jipeu lé komandan. Nyang mita bri bak agen lam gampông. Lôn keupeue persis. Lôn lapor lé agen, agen lapor bak lôn. Maka hana keren. Nyang keuh susah that, seulamatan bansa awak nyoe, susah. Mantong jiseulamat, beuseulamat Teungku, ma ngon ku dia manök beuseulamat. Jelas? Jelas? Apa harap 70% bak gob? Hana peuharap, hana peuharap, hana seulamat nyang tanyoe gob. Meukiban cara beuseulamat uroe nyoe Teungku? Seumeuntara uroe nyoe, aneuk miet keuh 6 SD na tadeungoe ipeuék moto polisi, mak meutuwah, eh hai? Ya, Aceh Utara cit, lôn tuan awak Aceh Utara, pada peugah na gampông, pada peugah na gampông. 3 minggu sigohlom acara malam nyan, Padum keu moto mantong aneuk muda mampu 25 droe, 30 moto polisi. Lam gampông nyan, gampông nyan. Sampai-sampai nyang peugah video ureueng tuha malam nyan, mak meutuah. Siblah geumah tungkat. Ha, siblah geumah tungkat. Siblah geutarek tika geuleueng keu ureueng inong. Sampai lôn pikiran, ho aneuk miet. Hai lôn cun tanyong bak Teungku Imum. Ho aneuk muda, Teungku, buah hana leumah meusidroe, a geumoe Teungku Imum nyan. Hana peugah phon maka tanyong, ilôn hana tanyong kalon nyoe laén, nyoe brat. A geumoe. Sira geumoe geuceurita Teungku meutuah sigoe minggu ka likot, Teungku, na trép ka mantong, baru sigoe minggu ka likot. Aneuk kamoe 25 droe sigoe icok Teungku meutuah ipék moto ipék. Teumasok peuet droe aneuk jahannam SD. Allahu Akbar. Peuet droe aneuk jahannam SD. Mandum kheun bak Teungku Imum. Man aneuk manyak droe lam SD nyan kan hana patut jidrop lom aneuk miet gohlom trok umu, beutôi Teungku. Dan aneuk manyak nyan meureuet peugah lé polisi hana keunan meusah lam peunjara. Cuma peugah cit, ikeuneuk teumanyong mantong bak aneuk manyak nyan, karena memang roh jih. Rupanya roh aneuk manyak meutuah nyan. Kiban roh, nyan hai. Nyan agen-agen nyang ka paléh-paléh lam gampông, keunan tu, keunan, keunan. Di paté, limong boh paté, dan 10 boh paté, sak langkeh. Yak duek bak pos jaga. Yak duek bak pos jaga, bak pos gampông. Ha. Gum lewat aneuk manyak gubernur teungoh iweng tangen. Lewat aku. Iya, ya, syukur. Iya. Ibuka tangen aneuk manyak ija gitu. Ya, bang. Oh, kejap. Kita yang. Hai, kuang en, aneuk ija, kalau wek terus ni tangen. Ubi buet cit, ikut. Jih cit. Nah, hai. Gerak itu bak paté. Nyoe ka ajok juga keu abang pulan, di papan tumpang pulen, tinggai idong ngon Honda warna pulen. Ka tanyong nyan, meunyoe nyoe keu pulan ka jok nyoe kon bèk. Oh, di limong barang dan mayang nyan, brok jok péng langkeh 50 ribèe. Nyoe ka cok tutah leupah. Man aneuk manyak nyang nam SD, bak ma ikon, bak ku ikon, hantom ikalon 50 ribèe geupeujoh bak jaroe. Beutôi. Ipeujok lagi nyang ka pungo, ipeujok bak manyak. Ha, hai, hai.